I don't know. Sometime network la moc na mi kilɛ. Ɛn liŋ yɛn a gɔaa. Mi liŋ yɛn a kädi. Ai, tɛdi malɛ. Malɛ bäŋ. Ai, mi liŋ yɛn a gɔaa kädi dee yɛn mɛ lar a mäth kɛ thaŋ gɔaa ni network la moc kɔn problem ni. Thaŋ gɔaa ni ci bɛ nal jakä wä ci nar bi liŋ. Jɛn. Kä mi liŋ yɛ kä cɛ gɔaa. Okay. Okay, very good. Ai, taban, cɛ ner yɛn diaal, cɛ ner wec Nuɔri. Gua̱ni diaal kɔn dɔ̱ŋ ta̱yɛ thi̱n. Ɣän ba raar kɛ message ni da̱ŋ rɛw kɛn kärɔɔdiɛn. Message nhiam ba wä kä yɛn Nuɔri. Message rɛwdɛ ba wä kä Wäl Nyääk kɛnɛ Maboth Dhɔl. But min nhiam, wec Nuɔri. Kuoth tɛk kɛɛl kɛ kɔn. Kuoth thilɛ mi jiääk mi canɛ lät kä jɛ. Bi cäŋ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛɛliw against kɔn. Ŋot ɛ Kuoth jälɛ kɛɛl kɛ kɔn. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö thilɛ mi jiääk mi ci kɔn ɛ lät kä Kuoth. Min nhiam ɛn ɛmɔ. Min di̱t ni jɛn kärɔa. Ɛ ɣöö kɔn banɛ ben kä realization ɛ ɣöö Kuoth cuŋɛ kɛɛl kɛ kɔn. Mɔ kɔn ɛ ŋa̱c ɣöö Kuoth cuŋɛ kɛɛl kɛ kɔn. Ɛ banɛ ben kɛɛl. Ɛ banɛ Nuäär, banɛ cɔl ɛ Nuäär ɛ kɛl. Then bi rik kɔn ɛ kɔn ɛ ti nhiam. Bikɛ wee kɛ kuɛ̈ɛ̈. Ɛ jɛn di̱t ni jɛn nɔmɔ kärɔaadɛ. Min kualɛ lar ɣöö message mɛ ba lar yɛ yɛn Nuääri. A dɔ̱ cia liŋ ɣöö min ci rɔɔdɛ la̱t kä Walgak ɛ walɛ. Nɔmɔ message mi nhiam kä yɛ yɛn Nuääri. Rɛwdɛ duŋ Walgak. Kɛ ko̱r in dɔ̱ŋ cia liŋ ɣöö ci nyieny ɛ walɛ kä Walgak. Min kualɛ go̱o̱r ɣöö bä message mɛ bä lar Maboth Dhɔl kɛnɛ Wäl Nyääk kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö ba wä liŋ ɛ kɛn. Mabor, yɛn ɛ Wäl kɛnɛ te näk yɛn kɛ tɔ̱ kɛ gal lɔɔkä. Mëë dan tɛkɛ riet mɛ ba ŋä tim kɛ jɛ. Ɛn ɛ ti ŋuan. Diɛw ɛ jɛ. Cieŋ ɛ dan ɛ ci riet ga̱a̱c ko̱k mëë yɛ ben kuäärä. Cuɔ lar ɣöö ciɛ riet ga̱a̱c ko̱n ɛ ci ben kä kuäärä. Bi lɔw ti ŋuan bikɛ li̱w. Bi lɔw ti ŋuan bikɛ li̱w. Mi ci riek ga̱a̱c ko̱k ɛ cɛ ben kä kuäär. Ko̱ ɣän la kua̱ran study. Täämɛ ɛ walɛ mɛ kualɛ lar ɣöö ɣän bä ruac kɛ ji̱ ji̱n Maboth Dhɔl, yɛn ɛ Wäl Nyääk. Dhol yual ɛ Kuëth Nyalɛw. Mɛ lat kɛ jɛ ca confirm ɛ wee cɛ li̱w ɔ. Mabor kumir luc kä table ɛ yɛl ɛ ti kɛ jɛ cieŋ i̱. Ala table ɛ yɛl ɛ dan ɛ kui̱ pa̱t inɛ i̱ Kuëth Nyalɛw i̱ jɛn ɛn i̱ cɛ ben, i̱ cɛ ben. Kumir luc thi̱n. Rɛy lɔk i̱ kui̱ yɛ wä la na li̱w thi̱n. Ci ti nä na ni ram mi ciɛ lar ɣöö ɣän bä te kä against law kuäär nɛmɛ ciɛ duŋ ɣa̱c ɣöö. Walgak ca cuɔ̱th. Gat riɛŋ ni jɛn gat yi̱n a dee Nueer. Ji̱n Mabor mi ci kuëë ciɛ naŋ i̱ biɛ naŋ wi̱i̱. Rɛy ŋäthä. Deri yɛ kui̱ wä bɛ li̱w. Kuäär ni ɣän ni jɛ. Min jiäk kɛ lɔc nɛɛni. Ɛ ɣöö ji̱n mɔ bo̱r yɛn ɛ wäl nyääk bia li̱w ci ri lia̱a̱ jiääk mɔ ci li̱w kɛ kuëë, ci li̱w kɛ kuëë nya̱a̱ lɛ̈w. Kuɛ ji̱n mɔ bo̱r yɛn ɛ taŋ kinyɛ. Kɛ wur mi cɔal i̱ Puɔl I̱n ma tim nial. Kɛ kɔaŋ col. Kɛ kɛn yɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋäcnɛ yɛ ɣöö nɛɛdan kɛ kɛn yɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin mi tɛɛkɛ mi jiääk mi ci ben ɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri dee ji̱. Kɛ kɛn yɛn ji̱n ma bo̱r. Kɛ wur mi cɔal i̱ Puɔl I̱n ma tip. Amäni mɛ ci Gatdet kɛ Gatdet. Ɛ kɛn yɛn nɛy di la mal respond ɣöö ŋäc yɛn duŋ jiäŋä. Walɛ dee a jɛn ji̱ ram nan dee gal lɔkä ben ni. I̱ tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti gäŋ wei. A kuëë nyalɛ a jɛn ɔ ni̱li ɣöö. Tëëkɛ gaat wurä mi cɔal i̱ ŋuëënin. Ti ca näk kɛ jɛ kɛɛl. Näk kɛ gaat wurä da̱ŋ rɛw ni kɛɛl. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn a dɔ̱ŋ tɛɛkɛ riet i̱ bia liŋ inɛ nɛy i̱ ci wäl nyääk i̱ cɛ wä, i̱ cɛ wä, i̱ cɛ wä kä Walgak. Yes, gari. Ca lɛ di̱t la ca rɔ gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛ ram i̱ nyieeny kɛ.